Dwi'n meddwl mae gormod o bwyslais, dwi'n meddwl, yn cael ei roed gan y ni fel athrawon ar yr ochr actio, a ddim yn meddwl amdan yr ochr tu ôl. Ti'n gofio beth gath i ddweud gyn arwel Gruffydd bore yma? Mae pobl yn gweld mynydd a maen nhw'n gweld beth sy'n ar y top o beth sy'n dan yw'r gwaith caled sy'n mynd tu ôl i bob sioe sy'n cael ei gweld. Pan dwi'n meddwl o beth dwi eisiau cyfarwyddo, pa fath o sioe sy'n ni'n hoffi llwyfannu, mae'n siŵr un o'r pethau mwyaf dwi'n chwilio am ydy stori, rili da, so rhywbeth sy'n cyffroi fi. Oedd yn cyfle gwych i ddechrau gyda dysgu ni lot amdan o'r Cylch Sialc, a o'n i'n hoffi dysgu pethau newydd am sut mae cerddoriaeth yn gweithio yn y theatr. Mae gyda ti dylunid sain, cyfansoddwr a MD, cyfarwyddwr cerdd. Dwi eisiau creu silhouette. So, y dewis cyntaf falle i wneud silhouette i roi'r golau syth tu ôl i'r actor. A fi wedi joio gweithio ar bwrdd golau gyda Ceri James, fi moyn gweithio ar y theatrs a wneud golau i sioeau. Ges i sioc yn dda wrth i Seir a cyfarwyddo y ddrama. Oedd yn neis i gweld o persbectif hi, beth oedd hi angen wneud. O'n i'n hoffi rhan ymarferol, oherwydd oedd pawb yn cyfrannu a rannu syniadau ni, a wedyn erbyn y diwedd, o'n i wedi gwneud golygfa, byddai chi'n hoffi fe. Dawch, 120 piasau am un ystafell, ond gyda'r plentyn amhosib. Wedi joio faint mae'r plant wedi cael mas ohono fe a gweud y gwir yn onest. Fi rili wedi joio dysgu mwy am beth sy'n mynd tu ôl Llwyfan ar ochr technegol. A ni'n cael gwneud pethau ni ddim fel arfer yn cael ei wneud yn ysgol. Mae'n weledol, mae'n weithredol ac mae plant wedi'n dysgu wrth weld yn ytrach na'n wrth fallen mewn stafell ddosbarth. Os ymwyd faint o lyfrau, na i ddysgu am o leol neu faint o wefannau arno fo, does na'm byd fel i weld o yn ymarferol.